Yang familiar aja dulu sama dia lagunya. Harus diberaniin. Karena dia lebih senang main piano daripada main organ.
Horas madihita sudena. Selamat hari Minggu madihita. Tabuka ma par minggota, tatangnya koma asa saur todi parbadia itu hita. Asa marsangap guar ni debata di par minggu tahun martangiang nahohom mahita. Amen, maredema hita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Namamolus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saliling-liling na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya.
martangiang mahita. Ale debata situlusada, debata ama anak dohot di parbadia. Nama dok mauliate mahami tuho ala ditopa di palua jala di parbadia ho kami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Say ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang. Jala togu-togu kami dihasusuda ni bohal nami tu harajaumu na di bandua gijangi. Asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Maridde mahita. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjulu sahatu pa opaton. Patik parjulu, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakub au bayenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jalan jadi sumanomu, manang aha na di badua gijang, dohon na di badua tongaon. Rodi na di bagasan aik, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhum na dosugut, akana marsineang di goarna. Patik paopaton, ingotamu ma pabadiahon ari minggui, tinonom ari maulahamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinanom ari do ditopa debata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibain ido, ubain na di pasu-pasu debata, ari paradianai, jala di parbadiai. Ido sahatna martangiang mahita,
mangidogogo sian debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon no barto pati mi. Amen. Mared de mahita. Tatapoti madosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar muda badiai ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roh hamahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangudihon hami. Asi maroham di hami, sai patotong ma di hami roha hamuliateo tuho. O tod di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masalahut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami ho ale debata, ama anak dotod di parbadia. Amen. Tapi gi mahata baga-baga ni dibata taringot tu hasan ni dosata. Roma hamutuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abid bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang pirara songon abid hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasang apon ma di debata na di gijang. Amen. Mari de mahita. Oh
Tapi hatan di bata turpuk epistel di minggu sadarion, imana tersurat di buku Rom, bidu 5, ayat sadaro di ayat 5, tajahama margati soring. Asa dong dipitori hita dalam hapor siaon, mardame mahita dohot debata marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Alai lumo bisian idope, ai ita halasod donang aka haporsuhon, ala taboto dihorhon haporsuhan ido habengeton ni roha. Alai dang namurak kita binahay ni pakirimoni, ala nunga diusehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite todi parbadia, naung nilehon na itu hita. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tahati maha porsiautai songon na hinatidakon ni dong atas ha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangi dohotana au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuon di si Maria na gabi-gabi siat todi parabadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di banghuman ni silatus na matitar pajal do ibana di hao pinarsilang na tua tu manudotoru na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamu ni debata Jahoba amanai parguguna suatu dosani disima ibana pa mamula sugo tu tanon manguhumi hala na manguludo na mate. Au porsea di todi parbadia, cara dong sada huria na badia, huria hatopan nila Kristen akan na badia, doho di hasani dosa, doho di hatai na madok, mula manguludo sugo daging di halak na mate, doho di agoluan na sorasuda. Amin. Tapi gima titing na masa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Minggu tanggal 12 Juni 2022.
Naparjolo guar dohot topik minggu. Guar ni minggu sedarion ima minggu Trinitatis. Topik minggu di batata nasangap jala natibul. Napaduahon ruas nataba. Di hari Minggu tanggal 10/2/2022 nunga di jalo gabe ruas di Hagebi Sutoyo Resok Sutoyo ima keluarga Naparjolo Marson Budiman Panjaitan inangi Dewi Francisca H. Boru Turnip naro sian HGBP Resort Taman Mini Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Sumbawa nomor 27 Sian Sektor Cipinang Bali. Napaduahon Roni Octavianus Sinaga inangi Bethesda Yohana Borutogatorop dohok sadadat danak ro sian HGBP Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Permata nomor sada RT 05 RW 05 Sektor Cipinang Asam. Napatuluhon F. Reinhard Nathanael Togatorop inangi Mitra Lidwina Borusiahan daftar ulang. Alamat Jalan Permata nomor sada RT 05 RW 05 Sian Sektor Cipinang Asam. Napatuluhon ruas napida mulai Minggu tanggal 12 Juni 2022 nunga piddah huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo ima keluarga Chandra Ditasona Manurung inangi Horna Yosi Widianita Berugultom piddah huria tu HKBP Resort Serengseng Sawa Distrik Walu DKI Jakarta. Napapaton pertangyangan di bagas ni ruas huriata nungaboi patupahon pertangyangan sektor di bagas ni ruas marhite titing on disosoi matusitua sektor asa dibahen ma jadwal pertangyangan di sektorna jala dipasahat tu sekretariat huria alai huhut ma diparrohahon situasi lingkungan nabi. Napalimahon pilihan tujulo nilanggatan sadarion Minggu tanggal 12 Juni 2022 disude ibadah papungu pilihan tujulo nilanggatan dohita ima tuha perluan kategorial remaja HKBP. Minggu tanggal 10 Juni 2022 disude ibadah papungu pilihan tujulo nilanggatan dohita ima haperluan tu ulaun sending HKBP na ikon sipatu paon di Minggu tanggal 5 Juni 2022 nasalpo lasma rohata pasahaton piliani paonopon pertangyangan sektor di hari Kamis tanggal 16 Juni 2022 patu paoni huriatta do pertangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 10.30 na makahasuhuton pertangyangan iman sian sektor Halim Kapung Makassar Uki paduan suara Genesis pungwa paropuan HGB Sutoyo turuas nanaing madohoti secara live streaming link YouTube dibagihon marhite WA grup sektor papituhon ulang tahun paduan suara Kasih Choir HGBP Sutoyo. Dalam rangka ulang tahun paduan suara Kasih Choir HGBP Sutoyo napa sapulsada tauton di bulan Juni 2022 paduan suara Kasih Choir HGBP Sutoyo dohok makubasi di hari Minggu tanggal 10/2/2022 di ibadah pukul 8.30 ima petugas prokes khusus pukul 11 petugas haret tahun papungu pilihan paradihon bunga altar dohok markur pawaluhon sekolah minggu HGBP Sutoyo Minggu tanggal 10 2022 sekolah minggu HGBP Sutoyo nungaboi beribadah tatap muka jadwal ibadah terlampir huhut menjagahon prokes pasiahon sermon kategorial dohok paduan suara mulai hari Senin tanggal 10 Juni 2022 nungaboi di patupa akas sermon di kategorial dohok paduan suara HGBP Sutoyo jala di hari Minggu tanggal 10 2022 kategorial dohok paduan suara nungaboi markor di ibadah minggu dohok atau tuon hola 2 kor di setiap ibadah
Jadi tiki markor totong memakai masker. Seksi musik do nama nusun jadwal ni parkor si ganup minggu. PIC ima amang pendeta abarita jada jadwal terlampir di warta cetak. Pasapuluhon ibadah kaum di Pabel HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite panitia tahun kesehatian patu pahon ibadah bersama dohok kaum di Pabel ni uluhon ni opui eporus HKBP maringanan di sopo merpikir mulai pukul 10 WIB ni sosoima tu situa sektor dohok ruas di sektor na adong di Pabel di sektor na B asama dohoti ibadai huhut di pasahama data pribadina di Pabel tu panitia marhite pendeta Anggiat Huta Barat doho padita Tiominar Ujung. Undangan terlampir jala link pendaftaran boido di jalo sian situa sektor. Pasapul sedahon mutasi pendeta. Di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 di ibadah pukul 11 di Patu Pahuriatta do mutasi pendeta Halim Perdana Sibolon STH. Sian HGBP Resort Sutoyo Gabi pendeta resort di HGBP Resort Mela Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias. Huhuk pelantikan pendeta Riz Junaltri Donald Simamora Gabi pendeta fungsional di HGBP Sutoyo Resort Sutoyo. Di siude ibadah papung upilia tujulo nilanggata dohita marhite amplop si pasaha tota songon hamule tota tu pendeta Halim Perdana Simbolon STH dohok keluarga saliling makubasi di HGBP Sutoyo Resort Sutoyo. Dung sidung ibadah diuduti acara ramatama di lantai 2 serbaguna nani dohotan ni perhalado dua halak utusan sian ganup sektor paduan suara dohot tamu huria. Pasapul duahon perubahan jadwal minggu. Merdu mutu-mutasi pendeta HGBP Sutoyo ima di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 jadwal ibadah Minggu sonoma ibadah pukul 11 gabi masuk ma pukul 10.30 doh ibadah pukul 15 gabi masuk ma pukul 10 WIB. Pa 10 tuluhon berita habot ni roha nunga jumolo marujungolu amata manahan Peter Situmorang opo Michelle Doli di hari Rabu tanggal 2 Juni 2022 tutu umur 77 tahun ni hinabaluhon ni inang Sita Repille Borusinaga sian sektor Cipinang Asam di Patu Pahuriatta do Parmingguan di rumah duka Jalan Jengki no pukul sia WIB ni uluhon ni pendeta RS Lumbaraja tuhatama na mga puli sude keluarga nani tinggalhon na paton sumbangan di jalo do sumbangan sian paduan suara kasih kuair HGB Sutoyo bunga altaral tu minggu tanggal 12 Juni 2022 hamuliateon di ulang tahun paduan suara kasih kuair na pasapulsada toton di pasu-pasu tuhatama na pasahato sumbangani lahu pasikopot titingon boima tajaha di titing cetak songoni masa ni titing di minggutta saderion mau lihat ya. Maridema paduan suara kasih choir. C.A.
gogoki boya mardalan di ngoluko au tunanggona di lambuki dung soboyau songonon hodo kagogo manukoliau hubereng bohim laos martangi angau mangido pangurupion diau sai tiup tangaku sai togu maau ai horo Tuhan pargogo diau. Ubereng bogim laos martangi angau mangido pangurupion diam sai tiup tangaku sai togu maau ai godo Tuhan ogo diau ubereng bogim laos martangi angau mangido pangurupion diau setiap tangaku sai togu maau ai godo Tuhan pergogo diau ai godo Tuhan pargogo diau diau.
Judi naliluan tangis doton diki ujudi naliluan dau sian ho Tuhan sai guru diartado di parngoluoki asiroham diau Tuhan usopadoho Hono Rajaku, Hono Rajaku, Usombaho Tuhan, Usombaho Tuhan, Hono Rajaku, Hono Rajaku, di sesa hono suderado sakit. Usambaho Marende mahita laos tapapungu ma peliata di bagasan las neroha. Nami
debatana sumurung sia saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu, mari kita saluhutna. Amanami inanami nahina holongani Kristus talehom marohata lahomar saur dohat hatani debata. Ima marhite turupuk na dienet sian pesalmen biduanu mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10. Tajahama secara responsoria hujahama ayat sada dohot ayat 2 ayat 3 kita saluhupna ayat 4 hami jala songoni udutna. Ede sian si David ale Jahoba si gonggok pami masai sangap doguarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliau muro di atas ni akka langit. Molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulan dohot bintang akka na pinaulim. Humurang apala otik do ibana sian debata di baikko. Alai di tali-tali hokomuse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Akka biru-biru dohot lobu sudena rodi binatang akka na diharangan. Ale Jahoba si gonggok pami masai sangap doguarmu dilihat portibion ima sahatna. Amanami inanami nahina holongani Kristus nunga sahat di tanwaeng di minggu Trinitatis ima minggu hasi torusadaon ni debata doho topik minggu debata nasangap jala natibul atau dalam bahasa Indonesia dikatakan Tuhan kita mulia dan agung. Sehingga hari ini kita sedang diajak untuk memaknai tentang Tuhan kita yang mulia dan agung. Kira-kira hiadu petaingot nomor mulia do Tuhani jalana agung. Molohia ahado alasat tamat dok ibana mulia dohot agung. Sangap dok tibul. Kalau kita mungkin ditanya satu persatu, kita pasti memiliki alasan masing-masing. Ala dipatiur do sude akkau lauku, dipahipas do pamataku, dipamaluk do siap parsahiton, dipalua do sian hagogoton, dileho do dalan uju masa akka pergumulan hidup. Kita mungkin memiliki banyak alasan-alasan tersendiri, pengalaman-pengalaman iman kita tersendiri, yang kemudian kita mengambil kesimpulan bahwa Tuhan itu agung dan mulia. Dan satu hal yang perlu kita ingat kembali adalah satu hal yang agung dan mulia yang dilakukan oleh Tuhan adalah di seahon ibana hosana, di pelehon ibana dirina, laho tumobusi tasaduhutna. Akamanginang nahina holongan di Kristus. Saya juga menanyakan itu kepada anak-anak remaja dan mereka memiliki jawaban-jawaban tersendiri yang hampir sama. Tetapi kita kemudian diajak untuk melihat bahwa ternyata bukan hanya yang selalu berhubungan dengan diri kita sehingga kita menyebut Tuhan itu agung dan mulia. Tetapi ketika kita melihat alam semesta, mulutaida akan ada portibion, akan jadi-jadian Nabi nahini Tuhani. Sude akan natinopan Tuhani. Tung sude uli sude dipeakon hobar tu hari kotana. Tidak ada yang tidak berfungsi, tidak ada yang tidak memiliki tujuan. Bahkan semut, bahkan lalat, bahkan ulat, bahkan binatang-binatang yang menjijikkan sekalipun, semuanya itu memiliki arti
dan memiliki tujuan masing-masing. Kita do molo ngasomuton si panganoni itor si panganoni peradang talang bet ya kamang. Seolah-olah semut itu tidak berfungsi, atau mungkin sudah berulat, seolah-olah ulat itu adalah suatu hewan yang tidak berfungsi, tidak ada tujuan, tidak ada guna. HP sasitongna, IP na tinopani debata adong do lapatanna. Jala patuduhon dia doi, patuduhon hamuliaon ni debata. Buasa gabi adong hamuliaon ni debata di si. Ala boy diula ibana ulaonna hobar tu hari kotana. Semuanya sudah Tuhan letakkan sesuai dengan fungsinya masing-masing. Di dalam dunia ini, semesta ini telah Tuhan atur sesuai dengan fungsinya masing-masing. Huilala kita disuruh makarejui mengatur na di portibiosu de dang tuk kita lama mulai. Dang tolak talama mulai akaman. Gari punga persahu tau pe sipata mauldo diuluhon hati aman punga parmargau pe mauldo diuluhon persekutuan pe sipata maul muradu tong diuluhon. Tetapi ini dunia, seluruh dunia telah Tuhan atur semuanya sedemikian rupa sehingga letaknya sesuai dengan fungsinya, letaknya sesuai dengan tujuannya masing-masing. Akamanginang nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk tasadari ope di patuduhon parpesal meddo ima si David sadiri songo dia kekaguman ni ibana. Songo dia keheranan ni ibana, songo dia puji-pujian ni ibana tu debata. Si tumopa na tumopa sude na adong di tanoon. Ido ibana do di ayat 2 ale Jehovah si gongko pami masai sangap do goarmu dilihat portibion di patibul hodo hamulia muro di atas ni akka langit. Dia mungkin sedang melihat langit dan dia mensyukuri hal itu. Jara langit nani ida ni si David on si Dauton nuaeng tong do langit nasarupa nata ida. Dan siapa yang membuat itu bisa terjadi? Tuhan. Akamanginang ini yang kemudian membuat Tuhan sungguh agung dan mulia. Dia juga memaknai bahwa di dalam hidupnya yang sungguh lemah tetapi dia memiliki kekuatan. Di dok ibana doi di ayat tolu garisian pamangan ni akada danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangammu. Sian pamangan ni akada danak dohot akka poso-poso. Mana boy si ulah honon di poso-poso. Gari mengurus diri na bilang boy. Ikon tergantung do tu natorasna ibana. Mana boy si uruson tidak dana. Sudah ngolunai tergantung tu natorasna do. Alai di dok ibana. Ini sebuah analogi bagaimana dia mengungkapkan keagungan Tuhan itu, keluar biasaan kehebatan Tuhan itu. Bisa melakukan apa yang mustahil di manusia, tetapi mungkin bagi Allah. Di dok ibana, garisian pamangan di akada danak, dohot akka poso-poso, dijadi hokodo parangamu. Alani akka nama ngaloho, asa pau japon musuh dohot sitahi sudol-sudol. Sehingga tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dirajumi ibana, dimakna ibana, diida ibana doi di bagasan ngoduna. Tung takas di ida ibana. Jala dihilala ibana. Akamanginang sudi do rahita ya makilalai. Aidang sudi rahita mulai sian lahir nung ngadinggan be ngoduna. Adong do na ikon memulai dari nol kemudian meningkat. Atau mungkin ada di antara kita yang sedang bergumul, alaidang hoti tadi bagasan pergumulan ini. Adong do hita natotong di bagasan penantian, alaidang hoti tadi bagasan penantian ini. Adong do hita na hot, na mungkin di bagasan pakirimon, alaidang hoti tadi bagasan pakirimon ini, ala naung dilehot debata.
Jala si David sendiri nunga di hilala ibana ini. Tung takas di hilala ibana di ngoluni ibana. Sudah do tarpatu pada bata. Dang adong nasu tarpatu pada bata. Alani i tung takas do di hilala ibana hinabal gani asini rohani debata di bagasan ngoluni. Melihat itu lahirlah puji-pujian ini. Itu bahena di judul nih bibertai puji-pujian tu Jehovah. Di ayat 4 saya di dokibana. Molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian di jari-jarim. Bulan doho bintang akan api naulim. Tung aha mania jolmai ubai pola ditaringoti roham iban. Dia seolah memperbandingkan manusia ini dengan ciptaan yang lain. Langit yang begitu luas, yang begitu besar, bulan yang begitu besar, bintang juga yang begitu besar, dia mencoba membandingkan dengan manusia yang begitu kecil. Nah sumar gugu sasitongna. Kita sangat kecil, akamangina. Mula dong pe nama kilala balgia kita asitong nama emekdo. Apalagi mau kita naik pesawat ati amang. Mungkin ketika pesawat baru take off akan kudul di jonok jendela di ida tutoro anggotik kiso tibodo pe pesawat i bodo pe haida hajabu bodo pe haida mobil mardalan alai lam naik kita tulang itu lam sotarida behita lam suadong bahaidahan lam apa lame met do hape apa lame met do hape hita akaman mari bakkon akka jadi-jadian di debata akan atinopan di debata na asing jaladang adong margogo hita bahkan di patorang do disi taringo tu akan atinopan na asing akka jadi-jadian na asing yang lebih besar daripada kita go akan obal siak kita go akan okebat siak kita ternyata mek do hita amangina alai di ida ibana nama metiap behita gabe marar gado di bahit Tuhani alaniaha ala diingot Tuhani kita ido bain dari dok ibana tung aha manian jolmai ubahin pola ditaringoti roham ibana jalanan ni jolma ubahi pola di ebati ho dangadong argata alai ala diingot Tuhani kita ala diibadi Tuhani kita gabe adong ma argata sehingga kita menjadi manusia-manusia yang berharga amanginan tidak satu pun diantara kita yang tidak berharga di sini tidak satu pun mungkin ada orang yang merasa tidak berharga lagi karena tidak memiliki satu hal sesuatu di dalam hidupnya karena memang di dalam zaman ini orang-orang sudah menakar keberhargaan dirinya dari apa yang dia miliki, dari apa yang menjadi pekerjaannya, dari apa yang menjadi statusnya. Gak bisa ini nama di ida jolman arga di mana mang nadang. Dan kita ya kamang sudah seperti itu kebanyakan sekali. Bodoh rata ide molo jala hampir sudah seperti itu nyatanya. Orang akan lebih berharga ketika dia dilihat memakai Alphard apa yang dinaikinya. Dan kita yaman kita tidak boleh membohongi itu. Orang akan lebih berharga dipandang oleh dunia ini dengan apa yang dia miliki, rumah yang bertingkat yang besar, yang semua fasilitasnya lengkap, itu akan bisa dipandang orang lebih berharga. Orang akan lebih berharga ketika dia memiliki pekerjaan, status yang tinggi, jabatan yang tinggi. Akan lebih berharga. Di akana suadong, gabe herana putus asa. Gabe herana suadong lapatan, gabe suadong argana. Alai diturpukon
di patuduh matu hita aka manginang didok humurang apala otik do ibana sian debata di bahekko alai ditali-tali hoko muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Apakah manusia sehingga engkau mengingatnya? Apakah manusia sehingga engkau mengindahkannya? Namun engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Awanginang, tadi kita katakan sesungguhnya kita kecil, tetapi karena Tuhan Dia membuat kita berharga. Tanpa Tuhan kita sangat kecil. Bersama Tuhan kita berharga. Sehingga kita semua di sini adalah orang-orang yang berharga, terlepas kita memiliki sesuatu, kita memiliki harta, kita memiliki apapun yang dipandang orang sebagai tolok ukur daripada keberhargaan. Ternyata dang i nambai jolma mararga amanginan. Dang akana adong na diibanai mabayan ibana gabi arga. Atong molalau hita di lampu merah na di san di jalan Otista saya dong do di si akka manusia silver ati amangina. Kola celana na dong haidahan. Atong da mararga bibana. Adong do muse di si sada doli-doli, daku po mana doli-doli tah ya. Nah, mohon maaf, difabel, ya, tanganna nggak putus, jalan saya di sibana, mangido-ido. Mungkin banyak orang yang memandang itu adalah manusia yang tidak berharga. Atau jangan-jangan di rumah kita sendiri, ati itu ngadong na difabel. Nah disabilitas hati amanginan. Mungkin orang itu tak anggap dan berharga. Adong dosongoni, dan apalan didok di huta dia. Ala adong sada ya nakonna, na autis, nunggu 10 tahun alai saya songoni ma, dan boy makatai hudul pedang boy ikut diurus sudah. Bahasa herana ditamuni hom maibana. Adong dosongoni. Amang inang, ternyata keberhargaan seseorang bukan karena kemampuan dia, bukan karena statusnya, bukan karena kepemilikannya banyak, bukan karena pekerjaannya, tetapi karena Tuhan mengangkatnya. Karena Tuhan menemuinya. Ala na diebati debatado hape ubain argahita. Anggo sasitong na nangadong ben argahita. Ala nunga madabu sian tu dosa. Dan kita ya kamang nang adong biargat tanang usada. Alai di 3 bulan na lewat, di bulan April kita sudah memperingati salib Kristus, kematian Kristus, kebangkitan Kristus, kenaikan Kristus ke surga dan turunnya Roh Kudus untuk memimpin kita. Sehingga kita semua adalah orang-orang yang dipenuhi Roh Kudus dan kita berharga di hadapan Tuhan. Tak satu pun dari antara kita yang tidak berharga di sini. Sudah hita argado di hadapan di bata. Adong manang swadong artata. Adong manang swadong mobilta. Adong manang swadong karejota. Dok dan akan asing. Argado hita. Jolman argado hita di hadapan di bata. Jarana kolak kita. Aka jolman asing ipe. Sudah aka halak. Na argado di hadapan di bata atau naso jadi manurui jolma atau naso jadi merendahkan orang lain. Ala ternyata argado ibana di bata. Kalau misalkan dia tidak punya rumah, kalau misalkan dia tidak punya pekerjaan, kalau misalkan dia tidak punya apa-apa, kita tidak boleh memandang dia sebelah mata. Kita tidak boleh memandang dia rendah. Kita tidak boleh memandang dia tidak berharga. Alania, ala ternyata ibana pe argado di debata. Jol mana argado ibana di depan di debata. Atong akamanginan. Ala jol man argado hita na asing pe akahalak na asing pe na arga tung sojari hita manorui jolma.
tung naso jadi hita lah merendahkan orang lain. Akamanginang na hinaholongan ni Kristus, adong muse dilihod debata, dung diebati Tuhan debata hita. Kita disebut menjadi orang-orang yang berharga. Kita diberikan tugas ternyata. Di ayat pitu, di pabakit todo ibana gumonggom akka jadi-jadian di tangamu. Sudero tahe di patuduk kotu ibana. Akka biru-biru dohok logbu sudena, rodi binatang akka na diharangan. Pidong akka na ditoroni langit, dohot akka deke di laut. Rodi sude na mangisir di laut. Kamanginang kita diberikan tugas. Kita diberikan kuasa. Kita diberikan jabatan untuk memelihara kehidupan ini. Mungkin dalam tugas-tugas yang lain kita diberikan Tuhan. Jabatan-jabatan, pekerjaan-pekerjaan yang lain Tuhan berikan kepada kita. Molo adong pe dihita, taingot ma karena Tuhan membuatnya. Idonan idokna mangina. Namun engkau membuatnya hampir sama seperti Allah. Ikon ingototta. Engkau membuatnya. Jadi manang pena adong di ngolut tahun, apapun pencapaian kita, apapun raihan-raihan kita, engkau membuatnya. Sesuatu yang Tuhan perkenankan boleh terjadi ada di dalam kehidupan kita, engkau membuatnya. Itu yang harus kita ingat. Oleh karena itu saya mau mengajak kita untuk menyanyikan sebuah lagu Amanginang. Mungkin kita tahu lagu Semua Karena Anugerahnya. Tahu atau doi? Tahu jita dehon bahwa memang bukan karena kebaikan kita, bukan karena fasihnya kita, bukan karena kekayaan kita juga. Kita dipilih dan dipanggilnya. Daung. Bukan karena kecakapan kita juga. Bukan karena baik rupa. Bukan karena kelebihan kita juga. Tetapi kita dipanggil dan dipakai Tuhan. Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasih lidahku, bukan karena kekayaanku, ku dipilih, ku dipanggilnya, bukan karena kecakapanku, bukan karena keikrupaku, bukan karena kelebihanku, ku dipanggil, ku dipakainya. Bila aku dapat hidup karenanya, bila aku punya semua daripadanya, semua karena anugerahnya diberikannya pada kita. Semua anugerahnya bagi kita,
nyanyikan kembali bait yang kedua. Bukan karena kecakapanku, bukan karena baik rupaku, bukan karena kelebihanku, ku dipanggil, ku dipakarnya. Bila aku dapat itu karenanya, bila aku punya semua daripadanya. Semua karena anugerahnya diberikannya pada kita. Semua anugerahnya bagi kita bila kita dipakainya. Seluruh hidup kita ini adalah oleh karena anugerahnya, Amanginan. Sehingga kalau kita boleh melakukan ini dan itu, melakukan tugas ini dan itu semua oleh karena anugerahnya. Dan hari ini kita bersyukur bahwa satu persekutuan menurut Aida Nakin melayani kita, melayani untuk hari tahun Papungu Pelean, Jalamarkor, Patuduhon, sada lasni rohana sida, alanunga 10 sada tahun, umur ni pumuani. Dan itu oleh karena anugerah Tuhan yang membuat kesehatian, yang mengikat mereka dalam kasih. Dan selama masih Tuhan berikan anugerah itu, maka mereka melayani Tuhan. Dan sebagai bentuk daripada bakti sosial, Wida natpari di payas nasi da gereja. Di pel nasi da ubahin nanyama kita tong. Itu adalah bentuk daripada cara mereka untuk merefleksikan anugerah Tuhan. Itu bukan hanya ulang tahun punguan, bisa saja ulang tahun kita, Amanginan. Yado hita mambahen sada bakti sosial ditiki ulang tahun kita. Isi mahita mungkin beberapa ada yang datang ke panti sosial, panti asuhan, ada saja beberapa. Alai si patadang tuk kita ramabahen tu panti sosial, boy do atong talehon gok akka kaum papa, gok akka na sumarjabu na modom di kaki lima. Boy tabahin, apakah kita kasih nasi bungkus? Pas ditiki ulang tahun tai. Mungkin dak pola ikon di daunnya kajolma, alai Tuhani di ida dui. Mungkin dak pola ikon di dapat dita, manang di ida situ alai porsea mahamuinang amang Tuhani di ida dui. Taingot B akamanginang. Saya sudah pernah melakukannya. Di ulang tahun tahbisan, saya selalu melakukannya. Di ulang tahun pribadi, saya selalu melakukannya. Alai tung sopola ikon ku upload i. Tung sopola ikon ku pataridahon i. Alai pola ikot idauni akajolma. Dan pola ikot rekod idauni akadongan. Ala huboto di ida Tuhan idu i. Atong akamanginang saliling dilihat Tuhan idu behita. Anugerah kesehatan, anugerah pekerjaan dok dan akan asing taleho mai gabe hasang apo di kuarna. Ada yang unik daripada Daud di dalam teks kita ini.
Ketika dia melihat keluar biasaan alam semesta ciptaan Tuhan ini, dia tidak hanya mengingat alam semesta itu saja. Dan holan menikmati alam semesta ibana, alai arna dingot ibana, Tuhani, ido ibana dido ibana 2 kali di ayat 2, dohot ayat 10, ale Jehovah si gonggop pami, masai sangap do guarmu dilihat portibion. Ayat 10, ale Jehovah si gonggop pami, masai sangap do guarmu dilihat portibion. Jadi ketika dia melihat keluar biasaan itu, dia tidak terpaku kepada keluar biasaan itu, tetapi yang membuat keluar biasaan itu yang dia ingat. Mulu adong pinasangap namora, namar pakat na tibo, nasangap di portibion, atau mungkin satu tempat yang luar biasa. Kita bisa mensyukurinya, alai dan terpaku di si ikon ingotot tado. Debatado namar sangap marhite ido topik ni mingguta ditikion manogiho kita asa saluhna hasangapon aha petaho na adong di portibion debatado na patupai. Amin martang yang mahita. Pinuji maho ale Tuhan debata amanami. Nama ngaramoti ngulu nami. Nama gonggok kami. Jangan napalosok kami do pebui marpungu di bagas jorom na badiau. Utangi ho kami do hatam na badiai ale Tuhan. Napa ingotok kami odo debata nama sangap na tibul. Alani ikon pujion nami ho Tuhan. Di bagas ngulu nami. Marhite akan hami, marhite akan husakapi hami, marhite akan hutahi rohanami, asa marhite ya tong, marsang maguarmu nabadiai. Mau lihat Tuhan, ala di paso-paso kodo be Tuhami hahi pason di pamatang, ido bahin naboy hami marsaur noai, alan i hubang ido hami do tua do pamu nabadiai. Di bagasan udut do serep ni roh. Asa homa tok tong nama masu-masu. Asa homa tok tong nama ngaleho di hami akka hahipason di pamatang nang songon di partot dion. Ale Tuhan. Rodo hami mabuan sude akka ruas ni huriam. Mulai siang dana sekolah minggu remaja naposo bulong. Asa homa Tuhan nama ngaramoti. Mangaleon habison dia akan sekolah, mangurupi dia akan kuliah, sasidong perkuliahan atau tepat waktu. Patudu perkarejoan dia akan mangalui karejo, nama masuk-masuk akan dapotan karejo. Asima roham Tuhan. Dan dia kena kon di huriampe, na saya terpai maima di rokam itu di saya patudu mai hobar tolong mani rokam. Nah songoni di sudi akan tua-tua nami, sudi akan atoras. Asa homa Tuhan. Nama masu-masu nasida marhite akka ulaw ng pinasaha mo to nasida gabe si ko matong akan narikoti dito matong aning uluna pasu-pasu sude akay nakon nasida gonggomi daw masian mara daw nang sian parsahiton nang disude akka manami inanami naung lansia tuhodo pasaton nami akka manami inanami i asa totong lehonom las ni roha asa totong lehonom hai pason asa marhite nasida tong do pehu hirip pami akka sipaingot akka nasihat jalaga bisitiruon manasida di akka na pinasahat ni nasida marhite moduna asih maroham Tuhan nang ditikion utangnya ko kami ma di akka ruas ni huriam natongon marukil saya urupi manasida natongon di bagasan arsak ni roha habut ni roha saya homa na mga puli nasida. Natongon di bagasan hagaleon, saya pargogoy nasida. Natongon di bagasan parsahiton, homa Tuhan, na mga lehon, hamalumon ni parsahiton, siyan nasida. Asa boy mangulahon akka ulahon na dope. Tarlumobi, boy ro tu bagas corong na badiaon mamuji pasang buar mo na badiay. Nang ditikyo piali Tuhan, utangnya ko kami ma. Sude akka ruas ni Uriam, na marulang tahun pernikahan, nang songoni na ulang tahun kelahiran. Saya homa Tuhan. Nama nabay akasilas ni roh hari tong atongan ning ulun nasida. Jalo tok tong nama ngaramoti
pasauton akan nasinita rohana sida, nah hinirim rohana sida, nauli nadenggan. Asima rohang Tuhan, Uriam HKBP Resort Sutoyoon, Loasma Gabe Sada, Dalan Laho Pararaton Baritam Nauli, Marhite Hasadaw ni Roha, di tonga-tonga di Parhalado, nang songoni ruas ni Uriam. Asima rohang Tuhan, disude akasi solhot nami, keluarga nami na dibon apasogit, nadaw siyan hami, sude akan aku holongi hami, nama kaholongi hami, nang dohot na sumakaholongi pe, homa Tuhan, nama masu-masu mangaramoti, ngulu nasida, ganuk marsada-sada. Se sama dosa nami, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Uhud mata pasat peliata tu kategori remaja HKBP. Uhud mahita marede sian bukuede nomor 582 ayat sada dohot udutna. Santa Tuhan
Martangia koma peliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na neleho mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asa uparhasiak kami pelianon, pati pulhon harajaw mo dito nga tong anihuriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam utadahami godang di sileho-leho mitu hami, asalam girigir hami madom oleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata nami, debata ama anak doho tod di Parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho, jalagok hamuliamu liat Portibion. Pinuji jala pinasanga mahoro di saleleng nileleng na. Ala asini roham na usaha tuhami doho tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng. Ala naung dipapatar jala dipatar daho ko tuhami hadiriomu. Holong ni roham, asini roham, labas ni roham, hasisan ni dosa, hanguluan sogot, artas ni honommu sogot, rodi uhum sidabuommu sogot. Naso habilangan do sudenay, ay nasodung niat tusan ni jolma, di paturak kodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami. Nasodung hinasiholan di Portibion, di buak kodo di hami. Naso tarlehon Portibion, di leho kodo tuhami. Alani hupasahat tami ma tuho daging nami, todi nami, roha nami, rodi saluhu na dihami. Asa patawomu hami tu harajomu na di Banua Gijang. Hodo manopa hami, ubahet tubuh hami tu hasianganon. Saya topa jala pai baru mahami. Asa tubuh hami padua halihon. Jala gabi partohap di hasiangan narosogot di labung mi. Nauduk jala serep do roha nami, ro tuho mangalehon roha nami. Saya bahem mai inganamu. Saya homa mangula jala margogo di bagasak kami. Saya paujung ulaon nang pinuk kami di hami. Naung sinahapommu guarmu tu hami. Naung tardidi hami tu bagasan guarmu na badiay. Asa hami di ho jala ho di hami. Saya lam tanggali roha na buruk sian hami. Jala solukon roha na ibaru tu hami. Asa badia parangin nami. Pabuan naung mauliate roha nami tu ho. Saya pargogoi mahami. Asa huparangi hok kami sudena di dokmu tu hami. Pabuan nang tutu hami akka anakmu, jala panean di hanguluan sogot. Say paian barita na uli di hami. Asa adong pargogo nami. Saleleng hubulus sami asianganon. Say patogo haporsyaon nami. Marhite todi Parbadia sahat rodi hamatean. Asa sahat hami tuho. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Ale amanami na di Banua Gijang. Sa Pinorbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.
Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus, hami namarkobas di ibadah ta pukul 11, pasatot tabe nami matuhita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita sude. Horas.